بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Вай зизар тӀаьхьа хьалийнарг иӀтикаф дар. Пайхамаран суннатехь ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. ТӀаккха дуккха Ӏеламнаха билгалдинарг сийсара маьркӀажа хан хилале дуьйна дӀадоладелла ду иза. ТӀаккха мархий беттан тӀаьххьара мархийна маьркӀажа хан юй, и кхаччалц хир ду аьлла иза. Ай, иӀтикафехь верг суьйранна маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа, шегахь хӀумаш ялахь, и хӀумаш эцна, шен цӀа гӀур ву иза. Делахь цхьаболчу Ӏеламнаха тӀетоьхна хьахийна ду, оцу иӀтикаф хан шолгӀачу денахь хир долу Ӏийд дуй, оцу Ӏийдан хене кхаччалц хир ду аьлла цара. ТӀаккха цхьаболчара и гӀоле а лерина, оцу буьйсанна, тахана мархий бутт дӀабаьлчи, оцу буьйсанна оцу маьждиг чохь а Ӏийна, кхана Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, нах хьагулло даллалц тӀаккха цхьа хан яьлла вахана, де сел даьлла, Ӏийдан иштта хьагулбелла, нагахь маьждиг чохь Ӏийд цара деш делахь, маьждиг чохь дийр ду цо цаьрца Ӏийд, тӀаккха дӀагӀур ву иза, я нагахь цхьана йоккхачу аренна тӀехь Ӏийд деш меттиг нагахь балахь, тӀаккха оцу Ӏийдана дӀавахча шен ара а волуш, и шен иӀтикаф дӀадерзор ду цо. Ӏаишас, Дела реза хуьлда цунна, хьахийна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, كان يعتكف العشر الأواخر аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иӀтикаф деш хилара мархий беттан тӀаьххьарниг 10 буьйсанна, من رمضان, мархий беттах, حتى توفاه الله, ша Далла дуьхьал ваххалц, дуьнен чу ша дӀакхалххалц, ثم, цул тӀаьхьа, اعتكف, иӀтикаф дира, أزواجه من بعده, цул тӀаьхьа цуьнан зударша, أي أمهات المؤمنين, иштта цара а дуьхьал оцу маьждиг чохь иӀтикаф дора аьлла ду. ТӀаккха и иӀтикаф дарехь дуьненан хӀуманах дӀа а къаьстина, маьждиг чу а вирзина, шен дог-ойла Далла тӀе а язйина, дуьненан баланашах, сингаттамашах цӀанлуш, шена шен Далла юккъахь йолу меттиг таеш кепара беш болх бу иза. Мархий баттахь шарахь цкъа дуьхьал Ӏад даим юуш молуш, юуш молуш вай лелаш волу мархий батто дуьхьал, хӀара дегӀ вай цхьа метта далар санна эгар ду-кх вай. Оцу иӀтикаф дар ву, даим белхаш юкъе волу, хьадде-ведде хьо лелаш волу, дуьненан баланаш хьо лелаш волуш, цкъа цхьацца хенашкахь дуьхьал хьо иштта Далла хьайна бен юккъахь меттиг йоцуш дуьхьал, иӀтикаф деш маьждиг чу охьахиъна, и болх бича, оцо хьан дог цӀандийр долуш, хьан са а паргӀатдоккхур долуш, хьуна хьан Далла юккъахь йолу меттиг тайийр йолуш кепара болх бу иза. ТӀаккха гӀоле дерг Рамадан баттахь хилар, Рамадан бутт ца хилча а, миччахьа а иӀтикаф бусалба стага дан йиш йолуш ву, марха дацахь а. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара первый 10 буьйса юй, эцу 10 буьйсанца иӀтикаф дира аьлла цо. ТӀаккха юккъера, ثم الأوسط аьлла, мархий беттан юккъера 10 буьйса ларъеш иӀтикаф дан меттиг нисъелира цуьнан боху. И хӀунда деш хилла, и иӀтикаф дар вообще цуьнан дара Ӏалашо хьахайо Ӏеламнаха, Лайлатул-Къадр буьйса юй, и буьйса ларъе, оцу буьйсан чохь нисвалархьама Ӏалашо ю аьлла цуьнан. ТӀаккха юха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара 10 буьйса ларйира цо боху. ТӀаккха алсам дог догӀийла оцу Лайлатул-Къадр буьйсан, и тӀаьххьара 10 буьйса йолу дела, къаьстина оцу 10 буьйсан автораш йолуш йолу буьйсанаш юй, нечётный числаш долуш йолу буьйсанашкахь хилар и дона совдолу дела, и тӀаьххьара 10 буьйса ларъеш дӀавахара аьлла, ша леш волуш долу шарахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, 20 буьйсан иӀтикаф дира боху. Цул хьалха 10 лардеш хилла цо, кхаа дийнахь дира боху боху цо иӀтикаф, хӀунда аьлча шен валар герга деаний цуьнан Дала хаийтина аьлла ду, тӀаккха шен Далла догӀана Ӏамал совъяккха, шен дика белхаш догӀана Далла хьалха совъяккха, оцу АллахӀ Далла шукур алсам дан, цо и догӀана кӀалхаръелла аьлла ду уьш. ИӀтикафехь волуш волу стаг хӀун дан дезаш ду? Дуьненан хӀуманашах дӀакхаьдда ма вай иза. ТӀаккха цундела маьждиг чохь ша Ӏаш нагахь валахь, цхьа совнах хӀумаш дита дезаш ду цо. Къамелех дерг, забарех дерг, ловзарех дерг, тӀаккха цхьа Делан къинхетамца дуккха дийнахь хуьлу вайн, маьждигехь иӀтикафна чугулбелла Ӏаш. И тӀаьххьара 10 буьйса яккха дог а догӀуш, цунах самукъа а долуш. Делахь и санна болчара цара шайна лардан дезарг хӀун ду? Маьждигна цхьа клуб санна, цхьа гулвелла сакъоьру меттиг яц иза. ТӀаккха маьждиг догӀана тасбихьан ду аьлла, Дела хьахоран ду иза, ламаз дарна, Къуръан дешарна, Дела хьахор цхьа ду иза. ТӀаккха маьждиг чохь ша вуй хууш волча, ша Ӏаш волу цхьа меттиг шен билгал а йина, оццехь догӀана Далла тасбихь деш, истигъфар деш, тахлил деш, Къуръан доьшуш, ламаз деш догӀана болх бан беза цо. Делахь а оцу юккъахь мегар дац аьлла дац. Вистхила мегар дац боху дац иза. ТӀаккха и иӀтикафехь хилча, масалан, цӀерниг цхьаъ вогӀийла цуьнан тӀе, я накъосташах цхьаъ тӀевеана охьахиъна, цаьрца вистхила мегар дуй, дац аьлча, мегар ду боху. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масала догӀана шен зударех цхьаъ иӀтикафехь йолчу царна тӀе тӀевоьдий догӀана, цаьрга вистхуьлуш меттиг хилла боху. Цундела тӀевеача вистхила мегар ду, жима догӀана, таравихь аьлла ду цунах, ши дегӀан аьтто беш, цхьана хӀуманна тӀехь валла хала хуьлу, амма бакъду оцу балхах догӀана цхьа, муха эр догӀана, цхьа тӀехдаьлла хӀумаш лело ца деза царах. Ай, Ӏад догӀу Ӏа вайшимма гулбелла балта деш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, кхидерг деш, и хӀума товр долуш хӀума дац. Я иӀтикаф догӀуш хӀума дац иза. ИӀтикафехь волуш волу стаг алсама ша деш долу Ӏибадатана тӀевирзина хила везаш ву иза. ТӀаккха масала царах цхьаъ хьахор ду вай. Кегийнаш къаьстина ца хаар ду ша дерриге. Ша йолу проблема а сонталлех хуьлуш ю. Хьуна хӀума ца довзар ца хаар дуй, вот оцунах хуьлуш ю массо а проблема хӀокху дуьнен тӀехь. И ца хуу дела бен дац и хӀума галволий, тӀаккха цхьаверг и шен хууш хилча я цуьнан гӀо хуьлий, дицлой, я цуьнан и проигнорировать доккху цо и догӀана, тӀаккха дицлой я ша цхьаъ деш дерг до цо. ИӀтикаф деш 10 буьйса ларъян хӀокху чу веана ма вай стаг догӀана. Хьан хӀокху чуьра аравала гӀерташ вац иза. ХӀокху чуьра аравала йиш яц цуьнан иӀтикаф деш волчун шен необходимость йолу хӀуманна бен, ца ваьллачу денна бен, ламаз карладаккхар санна масала, ле догӀана чу цуьнан яа оьхуш стаг вогӀуш вацахь, шена юург, масалан, цӀа а вахана, хӀума а кхаьллина, хьан вогӀур вара ша аьлла, кхечу вахь, цӀа а вахана, хӀума а кхаьллина, кхин совгӀат цхьа хӀума а ца лелош, шен йолу иӀтикафе хьан вала везаш ву и стаг. Иза Делан къинхетам, царна юург кхерга латтош кӀентий бу догӀана, Дала шен дуьхьа дала массеран лелочеран. Но хаа дезарг хӀун ду, ша иӀтикаф дан сецвалахь, тӀаккха алсам шен ницкъ, гӀора, шен хан оцу по назначению дӀахьажо везаш ву иза догӀана. Вай хилла ламаз динчул тӀаьхьа, перз ламаз динчул тӀаьхьа, хьалха дуккха вай хьадисаш дийцина, цу хьокъехь догӀана, Ӏеламнаха аьлларш билгал а дина, элчан хьадисашкахь хийла деана ду и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьо ламаз, ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ аьлла, ламаз эхь дерзийначул тӀаьхьа, хьалхарчу беш кегий нах бу ша берриге боху санна. Кегий нах хьалагӀоттий долу тӀаьхьа дӀабоьлху. Нагахь и хьалагӀеттина цхьа позици хийца а хийцина, охьахаар гӀоле ду моьттуш нагахь шу лелаш делахь, иза иштта дац. ГӀоле дерг, деза дерг, мелехь сов дерг, пайхамар суннатех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерг а, ахь ламаз динчул тӀаьхьа хьо волччу охьахиъна Ӏаш волуш, ахь хьайн тасбихь дар. Ахь кхидолу азкараш, хьайна деша хууш дерш, уьш дешар. Хьайн Деле деха хӀума далахь, ахь доӀа дар, дехар. Хьо хиъна Ӏаш волччохь дерг гӀоле ду. сецна дерг и ду. А вай хӀун леладо, вай цхьана динчу хенахь, вай деш дерг хӀун ду, хьан доча а дойла, аса а дан деза олий, суна а тӀаккха дика ду моьттуш, со а тӀаккха хьалагӀоттий цара дилиг дан гӀерташ волу. И иштта дац. Нагахь и моьттуш лелаш делахь, и Ӏадат хийца шайна. Къаьсттина кегийчаьрга бохуш ду шуна. Маьждиг ламаз дичи, хӀокху чохь, вай маьждиг чохь яйеш йолу замечание кхин хӀун ю? Маьждиг ламаз дина вай девллачул тӀаьхьа, сиха хьалагӀоттий болх бан догӀу, иӀтикаф деш болчарах цхьаберш шайн юург вовшахкхетча кхидерг, и хӀума хьехаш, кхеш вовшах и хӀума леладо. Цхьа жимма собар дан деза. Марханаш кхаьбча ша верг ма вай, ламазе веанарг. ТӀаккха салам деллачул тӀаьхьа тесбехь деш нах балахь, оцу тесбехь деш болчу нахана татанаш, гӀовгӀанаш ца яа, вовшийн новкъарло ца яа, цаьрца охьа а хиъна, хьайн гӀолехь дерг, хьо иӀтикаф дан веана хилча къаьсттина, охьа а хиъна, хьайн тесбехь датта, Аятал-Курси деша, кхидолу азкараш хьайна деша хууш валахь, Ӏамийна валахь, уьш деша. Хьуна деза дерг, гӀоле дерг ду иза. Молла ма кхайкхина, фийниг а кхаьллина, хи а мелла, гӀехь доьгӀна, дегӀ доьгӀна, меттадалийна. А юучул тӀе дерриге и ламаз дерзинчул тӀаьхьа доьрзур ма ду вай. Цундела кегийчара оцу хӀуманна само ян еза. ХӀунда аьлча хийла баккхийчаьргара, царна тӀехь олуш, ца олуш, и замечанеш хуьлу, хабарш хуьлу цунах. И хабарш шайн хьокъехь ца леладайта, ца алийта, шаьш дуьхьал и суннатехь долу хӀума дойуш дуй, гучудалийта, гучудаккха. Шаьш и лардан гӀерташ хилар гайта, баккхийчеран бӀаьрг бузур бу и санна болу кегийчарах. Цундела цара оцу хӀуманна само ян еза. ТӀаккха нах дӀасакъаьстачу хенахь, юха шайн баха а бахана, шайн-шайн меттигаш охьа а хевшина, шайн марханаш достур ду цара. Иътикаф дечу WhatsApp, социальный сеташка герга муха? Нийса боху, нийса боху. И момент ала дагахь яра суна хӀинццалера. И иътикафе веана волуш волу стаг дуьненах дӀахаьдда ма вай иза. ТӀаккха, значит, цуьнца юкъара дуьхьал кхоьллина йолу бой юй, всемирный паутина, интернет. Иза дӀахадо еза. Лело мегар дац бохург дац иза. ХӀунда аьлча оцу чохь шорта эца пайда бу, оцу чохь хьажа хӀума ду, дуккха а дуьхьал. ТӀаккха, ду, дийца оьшуш долуш, кегийчарна къаьстина дукха дойуш ду и хӀумаш. Но социальный сеташ чу хи, масала, WhatsApp хилийла иза, я Facebook хилийла иза, я кхин хилийла иза бен дац, оцу чу охьа а хиъна дуьхьал, болтать деш Ӏара иза дуьхьал, хьан иътикафций догӀур долуш хӀума дац. Хьуна гӀоле дерг, цхьаболчара олу Къуръан доьшу ша оцу тӀехь. Хьуна гӀоле дерг, хьо иътикафана веана вахь, и хьайн телефон цӀахь охьа а йилла. Хьо маьждиг чохь шорта Къуръанаш ду. Хьуна Делахь хьо дагадайта, хьо гӀопал хилахь, хьаэца суьлхьа а ду, масала. Ламазна шорта меттиг ю, иза Ӏадда а дитина, оцу хӀумано хьоьга эрна хенаш дукха йойтур ю. Уьш Ӏадда а йитина, хьайн ойла Далла тӀе гӀитта еза. Къаьсттина буьйсанна йолу хенашкахь. ХӀунда аьлча и Лайлатул-Къадр буьйса ларъян хьо веана хилча, оцуьнан дозалла дуьхьал прозевать ца дархьама, хьалха маца Ӏабдулвахьаб схьагӀийна волу дуьхьал наб кхетта висина санниг, малх хьалабаьлча хьалхара Ӏабдулвахьаб. Иза проспать динарг ца хилархьама, и ша беш болчу балхах дуьхьал, хьайн цӀерачарах а ваьлла, хьайн цӀерачеран дуьхьал, хьайга йолу марзо хада а йина, цаьрга йолу марзо эхь хада а йина, хьан веана ма вай хьо? ТӀаккха цунах дуьхьал алсам пайда эца гӀерта веза, Дала царах дойла вай. «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу оцу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нийсонах дойр ду шу. والحمد لله رب العالمين.